Kachinghon KAT News kelang arat do-an aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte non Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council along kedamtang ningkan pho angbong Gorkha akhei aphan ta nominated MAC kepekpon asonsi non lethot ta Bhim Bahadur Lama aphan nominated MAC anghoi along kepiponji aphan Gorkha arat do-an chingrumsi kachiningri padopon. Kedamtang aphong ahut West Karbi Anglong kedo Gorkha amonit aphan nominated MAC anghoi pekponlo. Lasi non nominated MAC anghoi kepekponji along ke East Karbi Anglong along kedo Bhim Bahadur Lama aphan nominated MAC anghoi kepiponji aphan Gorkha SGB, GB, hamphang asong, so-arlo asong lapen kethek kere atum do-an chingrumsi Marwari Vivah Bhavan along kachingki kachingvai amei along pen kachiningri padopon. Horen Sing Bey ডাঙৰীয়া, তেখেতসকলে যাতে আমাৰ ৰাইজৰ কথা অলপমান হ'লেও চিন্তা কৰি তেওঁক যাতে দিয়ে, এইটোৱে আমাৰ অনুৰোধ বা আমাৰ সকলো ৰাইজৰ এইটোৱে অনুৰোধ থাকিব। আৰু বিশেষকৈ আপোনাৰ ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা, ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা যাতে দিয়ক, ৰঞ্জিত লামা ওৰফে, তেওঁৰ আচল নাম হ'ল ভীম বাহাদুৰ লামা, তেওঁক দিব বুলি আমি খুবেই আশাবাদী। এই আমাৰ ভীম বাহাদুৰ লামাক আমি নমিনেশ্যন পাব বুলি আশা কৰিছোঁ। গতিকে চৰকাৰে এইটো শুনি দিব নেকি, সেইটোৱে আশা আমাৰ। মোৰ নাম লক্ষ্মণ শৰ্মা। এক মিনিট। মোৰ ঘৰ হ'ল আপাৰ ডিগং এৰিয়াত। মই এইটো ক'ব বিচাৰোঁ আপোনাৰ মাধ্যম দি, যিমানখিনি যোৱা বেলি নমিনেটেড MAC দিছে, চব ৱেষ্ট ফালৰ পৰা দিছে, পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা দিছে। কিন্তু এবাৰ আমাৰ দাবী হ'ল, দাবী মানে আমাৰ অনুৰোধ, দাবী নহয়, এবাৰ যে পূব কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা দিব বুলি আমি আশাবাদী। কাৰণ যে আমাৰ CM doctor Tuliram, কি, হেৰি, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ছাৰে কৈছে, এবাৰ ধনশিৰি মিটিঙত কৈছিলে, তেখেতে সদায় যে পশ্চিম পৰা লৈ আছে, এবাৰ আমি পূব পৰা দিম। সেইকাৰণে আমি আমাৰ CM sir doctor Tuliram ৰংহাং ডাঙৰীয়া, আমাৰ ডিফু বিধায়ক হিতেশ ইংলেং ডাঙৰীয়া, আমাৰ MP Haren বে ছাৰ ডাঙৰীয়া, তেখেতক আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ। আমি সকীয়নি নহয়, অনুৰোধ কৰি পেলাই আমি এটা সিদ্ধান্ত লৈছোঁ যে আমাৰ পূব ছাইডৰ পৰা আমাৰ ৰঞ্জিত লামা, তেখেতে, মেইন নাম হ'ল ভীম বাহাদুৰ লামা, তেখেতে আমি ছাপোৰ্ট কৰি পেলাই আজি আমাৰ গোৰ্খা হৈ আমাৰ লগত বিভিন্ন সংগঠন আছে, আকচু আছে, লগত আছে আমাৰ SGB সকল আছে, GB আছে, বিশিষ্ট ব্যক্তিসকল আছে, বুদ্ধিজীৱীসকল আছে। সেইটো কৰি আপোনাৰ মাধ্যমেদি আমি ছাৰক, আমাৰ মেইনকৈ ডক্টৰ তুলিৰাম ছাৰক, তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰক আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ। আমি ৰাইজ হৈ এটা কেণ্ডিডেট কৰিম, সেইটো মই ভীম বাহাদুৰ লামাক ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ। যদি পাৰ্টিৰ ফালৰ পৰা CM ছাৰৰ পৰা আৰু যদি চিফ মিনিষ্টাৰ ছাৰৰ পৰা চব ফালৰ পৰা আমাক দিয়ে, টিকেট দিয়ে, নমিনেট MAC দিয়ে, যদি মানে ৰাইজৰ কাৰণে, আমাৰ গোৰ্খা ৰাইজৰ কাৰণে বিভিন্ন জাগাত, পিছপৰা জাগাত যায়, আমাৰ গোৰ্খা বহুতৰ প্ৰব্লেমটো মই চল্ভ কৰিব বিচাৰিম, আশা ৰাখিছোঁ। আৰু যদি নহয়, সেইটো আমি একো নাই। হ'লেও মই আশা ৰাখিছোঁ যে আমাৰ ৰাইজৰ মানে আশাটো পূৰণ কৰিব। সেইকাৰণে নাই হ'লে আমাক ভাল হ'ব কৈ কিনে আমি আশা ৰাখিছোঁ। সেইকাৰণে আমি আহিছোঁ ইয়াতে, ছাপোৰ্ট কৰিবলৈ আহিছোঁ। Lumding Road kilometer 4 Baliram Terang arong along Bosi 19 arni karlitang Longki Terang SGB aphan ningkan isi kechok arni ahem isi adon arap lapen rong isi pen chikimo pon abirta nangle. Karlitang Longki Terang SGB kedamtang 1959 aningkan pirthe hachelo. Asarbura amen Baliram Terang, asarpi amen Kasang Ronghangpi. Lapen achor sangpi Kabin Teronpi. Alangli kechengsi Theso Ajor Primary School along lo charli chengdunsi Diphu Rengbonghom Higher Secondary School along pen throk angdeng chepa-ondunlo. Hem chelang nangji pu asarbura kapinkhat alam pen arta chumhek pen Karbi Anglong Autonomous Council along peon chokomar klemponlo. 2014 aningkan SGB akam arpu dengdun pen 2021 aningkan an alangli rong along angri angdon rat kapangri aphan bor-ilo. Bangso aphi alangli rong chevoijuilo. Pini arni ningkan isi kechok chikimo asai ajaimek along sangpi Kabin Teronpi, Rajendra Terang SGB, Ramsing Terang Rong Asar, Riso Basa Pherangke, Aso Aosa, Rat Mekar pen ningduk chekimopon. Karlitang Longki Terang Chomrong Me Arnam along kedodunji lapen Rong Angri Angdon boche kethirji aphan hirjume hovang chohangdun rinti. Karlitang Longki Terang SGB Karli ningkan isi kechok pini Vosik mate June 19 June ningkan isi kechok laso nelitum Sorkari Gaonbura pen lapen ke Rong Asar, Rong Amekar, lapen ke Aso Aosa, Achor, Kabin Terangpi, kadokave, kadokave nelitum laso Longki Terang kachevoi ningkan isi kechok ningduk pen chekimo alangliphan. La alangli henlo nelitum kadokave punu posar akorte pinso angbong an pen aklengsi lo. Lapen alangli kechengsi Thesoajur LP School alongsi lo charlidun chenglo. Thesoajur LP School pen primary chepa-unsi ha Rengbonghom Higher Secondary Diphu along an throk angdeng chepa-un pen asarbura Baliram Terang kepinkhat ateng pen alangli hem chelang nangji pura arta komhek pen alangli Karbi Anglong Autonomous Council along voreng avarsai churisi pijon akam chepalongdunlo 1980 aningkan. Lasonsi bihek ako penta asarbura Baliram Terang arong along, rong asar along, rong along pangri pangdon angri isi kedo thek lahai aphan alangli chepadukdunpik. Lasonsi khibom vangbomsi 29 August 2009 aningkan asarbura Baliram Terang abang arong chevoijuilo. Labangso arong chevoijui pen rong rup lang nangji pusi alangliphan kadokave akorte angjir lapen rong amekar atum kachiningri ateng pen alangli puthot rong asar 2009 aningkan alangli rong asar chedeng-unlo. Lasonsi rong asar chedengdundet pen rong khibom vangbom ahut pen 3rd September 2014 aningkan apunu Sorkari Gaonbura Dhonsing Terang ta arong chevoijuilo. Halaso ahut ta Sorkari Gaonbura klem abang ave pu amatsi alangli henlo sonu sokleng lo kadokave punu posar akorte penta. Lasi alangli puthot Sorkari Gaonbura ta 2014 aningkan chedengdunlo. Sorkari Gaonbura arpu chedengdundet pen rong asar abangke abong apunu asopo Noret Terang aphansi alangli rong asar arpu pekthulo. Lasonsi latum rong asar lapen ke longri asar Sorkari Gaonbura khibom vangbom rong along mate kisam isi area angbong kadokave rong isi pen rengdok ringni mate angri angdon isi pen kedodun longji aphan alanglitum bor-ilo, pechunlo, klemlo. Lasonsi alangli 2020 aningkan 30 June alangli District Council peon akam pen retire mate voreng avarsai pen vanglo. Retire vangdet pen alangli puthot 2001, 19 June aningkan ke alangli laso pirthe pen che-osi arong chevoijuilo. Lasi arong chevoijui pen pini nelitum kadokave sorkari gaonbura, rong asar, aso aosa, achor kabin teronpi, lapen ke kadokave rong isi pen chelangsi pini nelitum ningduk chikimolo alangliphan. Lapen ke nelitum angdi isi kadokave Arnam along hirjume mate hovang chohangsi alangli karjong tame, chomrong me, ha Arnam along kedodun longji aphansi Arnam along nelitum minute isi alangliphan angri isi nelitum hangpilo. Lapen ke labangso arong tame ha pirthe mo dotik sita rong rup angri isi pen kethir klongji aphansi neli sorkari gaonbura abong Rajendra Terang lapen ke rong asar Ramsing Terang lapen ke amei atum angjir atum kadokave aso aosa lapen ke rong amekar adon arap atum anta ning isi pen kedodun longji aphansi Arnam along ahirjume hovang chohanglo. Kardom. Pini Karbi Prime Time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo.